Pathen mi hoidamna jal a, alang alang a, mite lang ahin, pasal te lang ahin, chate neo, ngailutna chungpha a, kipalai lentona inei u. Alang alang a kihoutona dungjuiyin, ningtou cha, ningtou cha uvin. Tunia hi, numeite langa dinga puidoh nikho, pasalte a dinga puidoh nikho phat kitepna hung hung tah jeh in, hiche phat hung hung tah a eina puihoi u Pau Pathen kana thangvah nahi. Houlimna ipet tah ding jeh in program neocha khat kana kigon ahi. Hiche chu hin simlang kating, hiche dungjuiya chu, akitoh lou um jongle, ikhen toh kit uva, samlouna jong sang sa ti tabanga, be kin kapoh kha lou ahi. Hoilanga kem tucha kin joh ahi, ting bong bong a kipoh ahi. Be kin lang in nei kin lang in kipoh kha lou. Hung kisei khel lou ding ding. Akisei ding lou hung um le, hichun alang langa pute lang jong lou chun, hung kun langa, ahi tun, program neocha khat be pat a sim chun na ding be ding bang, hung kun lou hung kati. Tua hin, masapen a hi, conduct bol ding chu ahile keima bepa chu kahi tan, kipetna tao ding chu Pu Paokam Songjang Houbung Head Deacon. Ama hung hi ding ahin, kiphonna phat, hiche hi le alang, alang kihong ponte langa, hiche pa, hiche nu, hiche hi ti chu. Amasa jong ini kiphon u ahin, tua jong i kiphon kit ding u. Nangho phat hung hi jong, nahon ding phonpi uva kihon jong kahet ding u. Nahon jong kihon het lou, tu kal tu cha nupa ihi tah ding jeh uva chu kiheto chilchel lou hen. Lamlhah tuilhah i kimuto jong chu ka pute hi, chu ka tute hi ti kihettona dinga chu i kiphonto diu hintin. Chuteng le, men le mol, tubul pan an pudoh ding ahin, puidoh diu teng taule. Hiva chu kihon ngailut thilpeh neocha khat kan nei diu hintin, chuteng phat le chun, pute phat hung hi ding ahi. Hallelujah, amen, hallelujah. Ka hinna le ka damna ka Pau Pathen. Tu masangin Pakai, keihon lunggel meimei kan neo, na kamchong meimei kan seite ho, tunin nangin ka kin ko chun. Ka nupateu toh kimuto thei a, ka nupateu angsunga hung lut thei a, amaho jong damsel a nana koi a, keihon damsel a nei koi ding hin ka kipah in nang ka thangvah nahi. Kai, kei ka natoh nauva hin kan kimanchahna ding program ho hi ka bol khel u le ka toh khel u jong um mei thei in tin Pakai, um tah le nang ei ngaidam masa diuvin nanga ka thum jo nahi. Chuteng le hepa, ka phat ho jouse hi, akipat a pat achai tokah dinga, keiho jouse kahiuvin ka phat a nang phat a kan kilo kit ahi. Chule, kihou ding tah jeh uvin, angkonte langa jong chatui don ding kasem uvin. Pakai, hiche chatui te ho jong hi nangin nei don khompi uva. Thilha sanga doi le kah uva kona, gelnatna lainatna thei ho jouse nangin nei ladoh peh uva. Phatthei joh eiboh peh diu tin na khut thenga adon ding kahiuvin, kadon ding te ho jong na phat a kan kilo ahi. Tu phat a kadon diu cha hin, ka phat ho jouse hin ka kipat diu ahitai, tia na koma thangkou a ka taona ahi, na hin ka Pakai Jesu Christa mina ka thum ahi. Amen. Hin phong in ka tang ponte langa. Ajole pute phat le amaho kigon tauvin te. Tua hi keiho lang, tute lang ho hi hung kiphongdoh uvin ka lim ka la u jong tabang nam ti lim bet diuvin. Thanom tah in don uvin lang. Nom tah a ibol diu ahi. Nang di lo la chun phan ti. Ni ama hi ji. Ate pulim pen ding ahi. Abana, Pu Vahhoi Songjang Hausapi. Hung dingdoh la chun phan te. Ama hi mounu hung lhunna dinga Hausapi ahi. Pu Sonlal mounu dinga atepu. Ama hung lhun doh hen o. Ma hi je. Abana, Pu Letphalun bepa, kei kai ta chu na net lau chu na. Bepa hi ma hi, sei mo bul dong le. Abana hin, angana hin Pu Paokam, houbung head deacon Songja. Ma hi je. Abana, Paojamang, mi pupa, tuna mo pute nga a pupa wa hi, ama hung ding doh anu. Gari hung mana tu ro hi, tu chunga hi. Ngaining, monu dinga ate pi ding, ama hung ding doh anu. Mun mu so kai da bab ji ate pi ding hi. Abana, Lamba, bepa, benu. Kei loinu hi hoinam be bu. Lampa na mo yo si be na mo yo. Ka tunu hi. Abana, Hoihat, monu dinga ate pi aneo. Ndo, ni ma hoi di. Tun, mopuite dinga, atubul pau, bul pau, pau neo. Ndo, ama hi atubul pau hi. Pa hung ta lou ja hi, pa khela tubul hi. Hiche kah chu hi. Ndo, ama hi, a upa u monu ahi. Bulpa Sunlal upa na, Letthong monu ahi. Toh dinga ka penna mong mong, kei jong kei dinga ka penna te. Sunlal dinga jong, tuni mo le pa dinga jong, ajinu inkote na. Tun, Pi Hoichin. Ama hung ding doh anu. Ama hi, ama hi Moreh a khosa hi ti. Moreh ho mama hi ta. Abana, ama hi, Moreh ho mama hi bo be de na. Kita tu ta hom na. Le chapa tu hin custom langa i lut tu vai tai. I pun na wa thupi pen tah khat chu. Imacha hijongle, Kukite custom ding uva chu, men khum. Lutum, laisui, khito, khupto. Pute, pate, custom, numei men khum kiti chu, hiche ang hi. Pute toh ana kihoupina chu, amaho hi a dong ati pouvin hijongle. Hiche kila hi numei hi na. Hia chu, thomcha hijongle, pute henga, keiho jong kihambol. Apa luhui dingin, saikhup khat kahin pouvin, lutum. Abana, anu laihuina dingin, khamtang khat, hiche lutum laisui hin. Chule khuptu hi, hiche belkang khap 10 chu na. Hiche, ha? Khap 9, hiche hi jole. Hiche hi kahin po u ahi e, hichu, tuni lha phat na pute anga kahin doh u ahin. Hichu, ajole puten ve uvin tin. Amahon apha e, apha e, ti uva isei tu ding u. Apha e, ti uva ham lou ve cha ahin kihe lou le. Cha phat la bana program a kiche kit teng in tin, thaldoh in tin, ahin thaldoh jou teng le, selpi lhingna, khiba alang lhingna, ale selmei khei jaona, lutui lam sui, laisui jaona, chule, ipi tamo, khuptu langpa chu dinam ti chu, tubul pan va hin, hung simin lang. Jole puten dan gel khom lou ahi. Hoi, hoi, nung ka tina mo, nung. Kan kine ni bhai. Be nu numei langa chu in confirm le. Ji jo ngo nga ke bi ni. Net tai. Hoi tai ji khan. Chu. Ke se pun. Covid kai chi phat la kisil de. Tulai va min kithei tapon te son khi a ja ya pi khi kiti la nam je khi sen ti pi banga banga hi a hoi chu na. Hoi. Hiti chu ahi tan, ale. Vaihom pa, vaihom nan ka tu kit nalai dan na. An pu hi akile in, aphana kikhop chan ta ti te. Phana nom na. Nan po chu kipa tah in kasang tauve. Lungset kipa thu seiyuvin, Pathen in phatthei boh in ama jong. Chuin tin tun, aban ban a che pei pei ko mo hite. Ngailut thilpeh kiti chu, alanga, Eti le amounun. Hoitah vang chu apeh lou manam ti chu amanin, number kitolsan kibol ana hitan. Tuhin amani phat iche uvin. Lulun. Ni kibol anu. Nu ke. Seli. Ni kibol bol, nu ke. Amen. Na benu ko ve. Asa benu. Ke si kita, ngai na mo te. Benu dinga hi tel bro. Bulpa, bulpa in. Bulpa. Bana, kubulnu. Tuna a ngailut thilpeh ikinei na ho chu, chika choi tan Pathen lungset chai program u ichai thei jal u ding. Pathen sela ichaisah pa Pathen kan thangvah na hi. Tun, keiho phat chu ichan chu hitan tin, tahi pute phat, no, phat ahi te, chai chan gei. Keiho masat lai uva, hiti tin hung vaipun ho, iti pau chu, amahon jong, phatah kei chan. An subulhing uvin, dangka hihen lang, da hihen lang, hijongle anei khen chan hi, tulai sun, chungchon a, ngailut thilpeh, an bol kit uvin. An thilpeh ho jouse chu, isei dungjui u chun, hung vaipun ahi. Ale, dang dang isei masang uvin, Amaho hung kiphun na, hung kiphun ngai ni dan ta. Na, amaho hung i vet nom kei kit dan ngai ni. Ade pau kei te hol mang, hol ko mang kei. Ano hung to ka. Chibai le be bo. Na lung hom. Hoi ko chi ne. Ai le pu pi nu to min ki mang. Abanin, in nei nu, in nei pa. Senpu le, ani. Insunga chapa tahpen Thonghulun le aloinu hung lo. Lamneihoi le Thonghulun, ama hi, mi upa ahi. Aloinu, aloinu chu koi ye. Abai ka bu hi bei, na. Ina ma ka tu te lo ton ta. Ama hi, aneo jo pa. Oh. Milai pa hi. Athao kim pa hi. Ki kim Lamneikim ahi. Ale aneo pi te chu la. Gigin Semgin. Semgin la aloinu hung lo. Aloinu min chu ki ta mo. Neikhokim. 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 Hoi sei Kikim. Neikhokim. Um lo. Kang bu sei sei di. Ngai khan nu, te nu pal ho sa pi. Hong ni lo. Ho sa pi he ma ho. Ho sa la lo kilo mai. Abanin, tubul pa Thangsei le aloinu Ningkang ni lo. Amani hi, pa hi. Ulun pau, na ding do. Ama hi.